asyrafil khalqi ajma'in sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadil abidin wa dahrad dahirin. Radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Halaman 112. Berkata Abu Sa'id Al-Kharraz rahimahullah ta'ala. Siapa semalam nang membaca zikir nih, zikir wirid Idrisiyah nih, zikirnya 4 kali itu, maka melebihi dari membaca zikir 7 laksa. 4 kali membaca itu melebihi dari zikir 7 laksa. Zikir 7 laksa naimun ujar Nabi man qala la ilaha illallah, siapa nang membaca la ilaha illallah sab'in alfa marrah 70.000 kali, ujar orang bahari 7 laksa 70.000, salaksa 10.000. Faqad istara nafsahu minallah ta'ala, maka sesungguhnya inya telah menukari dirinya dari Allah Ta'ala, manabusi dirinya dari neraka. Artinya nih nah, maka di antara karamat Sayyid Ahmad bin Idris, pelopor tarikat Idrisiyah ini, di antara karamat sidin bahwa hidin ada berisi kendaraan kuda. Kuda ini orang menunggang kuda itu kan ada pelananya, tempat duduk di atas kuda itu, tempat naiknya kan kejejakannya tuh, ada kejejakannya hendak naik ke atas kedudukan kuda itu. Nah itu dari wasi kan, dari wasi kejejakannya tuh bekai. Nah itu wasi itu taulah dari wasi. Sekalinya wasi nah ini pagar lalu dibawa ke tukang las, diles itu wasi kada mau aja, kada mau diles, kada mau. Kenapa uji tukang las ini kada mau diles, kada mau lunuh diles nang wasi kejejakan kuda, kejejakan naik kuda itu. Nah lalu kayak itu bang, ujar Sayyid Ahmad bin Idris, orang nang mengambil tarikat kami dan mengamalkan, maka inya kada akan disentuh oleh api neraka. Nah, ini kelebihan dari tarikat Idrisiyah. Di antara kelebihannya kada disentuh oleh api neraka, dan itu dibuktikan oleh Allah Ta'ala di dunia. Malah kejejakan kuda, kejejakan anak naik kuda aja nang kejejakan sidin kada kawa diles, kada kawa dijilat oleh api, kada mau lunuh. Nah itu di dunia udah dilihatkan oleh Allah Ta'ala. Nah maka nang sumber sidin tadi, janji sidin orang artinya nang mengambil tarikat kami dan mengamalkan tarikatnya, maka kada akan dijilat, disentuh oleh api neraka.
Amalannya 4 kali tadi membaca. Ada lagi karamat no sebutingnya. Orang masyarakat di sana, coba kita di Kumam nih, tulak ke pasar, manukar daging, agen besalamatan, manukar daging, bulik di pasar, karena sampai waktu sembahyang singgah dulu dilanggar Sidin, dilanggar Said Ahmad bin Idris nih singgah, jadi daging tadi dibawa ke langgar. Untuk ditinggal di kendaraan kalau ditanggung kucing. Jadi dibawa ke langgar, sudah tuntung sembahyang, boleh ke rumah bawa daging tadi, boleh ke rumah dimasaki sejam 2 jam 3 jam ada masak daging ya tetap mantap dimasaki. Nah kayak itu bang tadi itu karamat kan, hanya daging itu dibawa ke langgar Said Ahmad bin Idris. Ada masak dijarang lawan api itu bang tuh. Nah maka nang kita sudah berisi, sudah juri ijazah bahkan dibayar, nah tinggal malakannya lagi diamalakannya lagi. Nah, untung anak sudah larang untung nih sudah. Tinggal syukuri, cara menyukurinya diamalkan. Berkata Abu Sa'id Al-Kharraj rahimahullah ta'ala, laisal kamil man sadara anhu anwa'ul karamat wa innamal kamil alladhi yaqudu bainal khalqi yabi' wa yashtari ma'ahum wa tajawazu wa yahtalitu bin nas wa la yaghfulu an zikrillah lahzatan wahidah. Jadi artinya bukanlah nang dikatakan kamil orang sempurna, orang marifat, orang nang keluar dari dirinya karamat-karamat. Jadi orang nang kisah bakaramat itu tadi itu menunjukkan benerai bahwa orang itu wali Allah Ta'ala, tapi bukan berarti orang itu berada di derajat kamil. Udah bakaramat tuh teh belum tentu lagi kayak itu. Tidak dinamakan kamil orang nang sempurna, orang nang keluar daripada dirinya sesuatu yang menyalahi adat karamat tadi. Ada juga nang menyalahi adat itu nang kayak sihir menyalahi adat juga. Sihir menyalahi adat juga, kada wali juga. Nah orang bisa sihir tuh, nah itu kada wali juga. Kalau kayaknya mengkenangan mentangan menyalahi adat, pada sihir dikira karamat, lalu pelakunya dipedahkan wali. Nah nang salang nang karamat aja belum dipedahkan lagi orang itu duduk di makam derajat kamil, orang nang sempurna, makrifat sempurna lagi. Nah akan tetapi yang dikatakan kamil, orang nang sempurna, makrifatnya sempurna udah Allah Ta'ala, ialah orang nang duduk bersama, berjual beli bersama, berusaha bekerja bersama, beristri dan bergaul bersama. Artinya orangnya kawin aja, bakawanan aja, orangnya begawi berusaha aja, jangan berdagang berjual beli aja juga di pasar, berkumpul-kumpul aja kan orang di masyarakat. Namun hati mereka, hati orang itu tuh tidak pernah lupa dari mengingat Allah Ta'ala walaupun hanya sekajap. Artinya senantiasa mengingat lawan Allah Ta'ala. Ini di dalam kitab Tanwirul Qulub keterangan ini. Nah itu nang orang dipadahkan orang nang makrifat sempurna. Biar bakaramat tapi ampun lupa lawan Allah Ta'ala, bisa tuh lupa.
rancak lupa Allah Ta'ala. Mun lagi bewiritan di masjid, di rumah, di sajadah, ingat aja Allah Ta'ala. Imba begaul lawan manusia di masyarakat, kadang-kadang nangan lagi ya Allah Ta'ala, sibuk diaur-aur oleh pergaulan. Nah ini bukan orang nang sempurna lagi marifatnya Allah Ta'ala. Nang sempurna itu sekalipun begaulnya lawan anak bini, lawan masyarakat, lawan keluarga, berusaha di luar, tapi ingat tetap aja ingat lawan Allah Ta'ala. Nah ini orangnya nang derajat sempurna marifat lawan Allah Ta'ala, marifatnya sempurna. Nah maka dari sini ada istilah ngarannya uzlah zahiriyah dan uzlah batiniyah. Ada uzlah jahir, ada uzlah batin. Uzlah jahir itu ia mengasingkan diri ke hutan kah, kada berkumpul orang, tujuannya hendak berzikir beribadah Allah Ta'ala, atau di rumah kah ada bergaul dengan masyarakat, tujuan niatnya beruzlah. Hari-hari itulah ke hutan aja pada ada berisi perumahan kada membawa unjun bener mau unjun pada niatannya kada bergaul dengan orang masyarakat. Karena amun tagaul kayaknya taulah dosa, seorang taulah dosa orang lawan masyarakat, jadi kada nang menganggap masyarakat nang berdosa, kada seorang nih. Jadi masingkan diri haranai bauzlah haranai kahutan cakap bakabun kahutan. Nah tuh ngarannya uzlah jahir, ada uzlah batin. Uzlah batin itu nah iya orangnya di masyarakat aja, berkumpul aja di masyarakat, kada nang kahutan bersembunyi, kada nang dalam rumah bano berkuhub, kada bergaul aja lawan anak bini. Tapi hatinya selalu ingat lawan Allah Ta'ala. Nah tuh iya uzlah batin. Ada juga istilahnya khalwat tempatan lawan khalwat jalanan. Khalwat tempatan ini iya nangkat masuk ke dalam guha kah behaluan, atau masuk dalam kamar kah, nak ada berkumpul lawan anak bini dalam kamar aja, besintop apa diulah ada mun guring dah, bewiritan atau di guha kah bersembunyi, ada terlihat orang, ada terlihat langit, ada terjejak tanah dalam guha, dalam kamar. Nah tuh ngarannya khalwat tempatan, berkhalwat di tempat di guha. Di khalwat lu artinya menyepi di kamar. Tuh berkhalwat di ada tempatnya. Ada khalwat jalanan. Ini artinya inya kada dalam kamar, ada di jalan. Nah enak konyok aja, konyok jauh lagi perjalanan mulai berabai sampai ke Kumam di mana anak berhalwat tempat ya Allah. Nah kalau dilakukan halwat jalan, halwat jalanan, nah kayak apa nih itu? Nah iya, sepi di keramaian, ramai di kesepian. Di keramaian ini merasa sepi, kan arti halwat tadi menyepi. Sekalipun di padang ramai inya merasa sepi. Sebaliknya di kesepian, sekalipun inya berada saurangan, misalnya kada tak kumpul lawan orang, inya sepi di keramaian, ramai di kesepian. Nah di kesunyian. Ayo belum contohnya kayak nih pamannya, sepi di keramaian, ramai di kesepian. Ramai ini artinya orangnya, bahasanya orangnya banyak,
ramai ya kalau, tapi inya merasa sepi, hanya satu nang ada. Jadinya memandang suhudul wahdah, memandang satu aja nang ada, yaitu sifat wujud Allah Ta'ala aja nang ada. Nah kayak itu. Atau sebaliknya, ramai di kesepian, ramai di kesepian. Rahatan inya saurangan nih. Inya merasa ramai. Jadi alam semesta ini, manusia, binatang, tumbuhan, dipandangnya ini mazhar dari wujud Allah Ta'ala. Nah lalu ramai jadinya anak seorangan asa rame aja. Maka ada ya nang ada kisah tuh nah orang bahari saikong duduk di palatar imbah subuh nih, nah mengopi berokok, rokoknya rokok kristal. Nah berokok kayaknya ada pulang nang saikong konyok-konyok di jalan juga sambil berokok aja. Nah dia berokok. Jadi jangan saya itu mau nagur, kenapa dicari? Babi jilan mengunjang awak bener ya, nah artinya beisukan, mbah pak, artinya sepanjang jalan mengunjang awak teh, ada juga kah terlihat orang mati, tetamu orang mati, nah itu kisah, ada juga kah tetamu orang mati, iya nih jadi carian, nah enak ada denang mati, karena dalam pandangannya semuaan si hayat. Dalam pandangan mereka semuaan hayun nang ada. Jadi kan dia nang mati, dia nang dipandang kenapa si hayat aja nang ada dalam pandangannya. Ini iya tadi apa tadi sepi di keramaian. Ada kisah nang sebutingnya ke pasar dah disintar siang cakap malam boleh jadi ini itulah ke pasar siang. Nah, nabu sintar cara sintar ujurang kai siang hari iya. Ini sudah aku mencari orang nah ada mencari orang. Wah, ini kan ramai di kesepian. Mencari orang ada nah. Ada. Ya pakai sintar nah, disintar. Cara muha orang mah ada sintar. Ada kisahnya nang ada satu aja. Ya kan satu aja sifat wujud Allah Ta'ala. Nah iya ramai di kesepian ramai Allah. Nah kayak itu tuh halwat jalanan ngarannya bila kawa kayak itu awal kira-kira nah tuh ngarannya halwat jalanan. Nah itu nang orang nang kamil nang manusia nah orang nang makrifatnya sempurna awan Allah Ta'ala. Namun kada kawa kita aja hadir ke majelis tablik lawan majelis taklim beda. Majelis tablik mungkin tablik akbar orangnya banyak kisahnya nih, bahasanya orangnya banyak. Kalau majelis taklim orangnya majelis taklim belajarannya banyak orangnya ya kalau aku jaka majelis akanu tablik akbar aja rame banyak orangnya. Jauh bener nih tuh lawan nang insat nang kamera tadi masih ada memandang banyak sedikit. Maka apa? Hanya ada satu wujud. Nah tenang ada tadi nang hidup aja nang ada lagi si hayat. Nah mereka di jalan kaji artinya. Lalu amalan kita nih wiritan kita zikir, salawat, istighfar. Hakikat dari zikir itu hakikatnya Allah Ta'ala aja nang ada. Hakikat dari salawat Pak Rasulullah aja nang ada. Hakikat dari istighfar Bang, istighfar nih seorang kada ada.
Nang ada siapa? Imma Allah Ta'ala wa imma Rasulullah. Bila Rasulullah kita pandang, nang ada sama memandang Rasulullah sama memandang siang tadi sama memandang Allah Ta'ala. Ampian di rumah diisi gambar ulun, diisi gambar ulun, ulunnya di berebe, tapi ampian kau melihat ulun gambar, gambar ada, melihat gambar. Ya Allah secara, ya melihat gambar secara kada langsung melihat orangnya karena ini gambar kenyataan dari orangnya. Sama Rasulullah itu kenyataan Allah Ta'ala. Melihat Rasulullah pada hakikatnya melihat Allah Ta'ala. Pokoknya nang nyata seorang kada-ada. Bisa alam semesta dalam pandangan batin kita kada-ada. Nah itu hakikat istighfar. Baru istighfar nang bujur mun astaghfirullah seorang alam dan alam semesta masih ada. Nah perlu diistighfari lagi istighfarnya. Karena masih ada wujud lain. Lalu berdosa pula, berdosa terus wujud duka jambun. Mun sudah ada nang ada, nah, Rasulullah aja nang ada. Kan laisa kamislihi syai itu pahamannya kene. Allah Ta'ala mengarang Tuhan itu kada ada seumpamanya sesuatu. Artinya sesuatu kada kawa mengumpamakan Allah Ta'ala. Sesuatu tuh kada kawa mengumpamakan Allah Ta'ala. Jadi bila ada umpamanya Tuhan nih lain. Misalnya Tuhan kayak cahaya, itu kan ada umpamanya. Nah, itu lain. Aku malam tadi bertemu Tuhan, kenapa aku rahakan bewiritan lah. Dan bewiritan sekalinya, maka aku ada bewiritan nih. Sekalinya tarang, kamar tarang. Oh, jadi asa bertemu Tuhan tarang. Jadi Tuhan dibadakan tarang, bini bener emang antik lampu. Bini mengantik lampu seorang ada nangan tuh ada taiti lampu. Lama kayak di Madinah aja bulannya di Masjid Madinah di Nabawi. Tengah malam turun. Tengah malam semangat nih di tempat ibadah Pak, semangat turun. Jadi bewiritan, emang mandang subuh bewiritan. Asik bewiritan kan. Pas jangan ke atas. Betang ada ke atas kelihatan langit kelihatan maka tadi ada langit rata seorang berduduk nih langit kelihatan kalau tumburai sampai isukan yang makan di hotel artinya aku malam tadi berwiritan kelihatan langit kisahnya bakar amat sakwa koli orangnya bakar amat itu kubah orang itu bejaan mau begisiran. Jadi seorang ada tahu datang gue kubah begisir giliran cangang lo kelihatan langit. Dikira seorang bakar amat seorang nggak ada tahu kata kubah orang begisiran. Sedikit Nabawi ini tulakan hampir mana ya Madinah tulakan nyaman tahu. Asa sampai juga ke Madinah cagat. Asa ada kan ada bilenya asa sampai aja sampai itu kayaknya asa mungkin lah aku cagat parai cagat parai tapi bila semang aku cagat jejak aja dia ya Tuhan tergantung sangka hamba anna inda dhanni abdi bi falyazunna bi khairan. Dia tergantung sangka hamba kan apa maka bisa kayak itu. Inya hamba ini kada lain si bin. Maka bila sangkanya sampai ke Madinah sampai. Nah, ya Bapak.
Bisa ya orang ini orang beheri itu ini jadi pingkut orang sebutin sakti sakti orang sebutin aja dipingkuti sakti orang karena keyakinan orang manggunung sagunung ada keyakinan kita waya ini kitab salam hari berisi ya tatap aja keyakinan kayak biji beres orang BRI kan berisi kitab apa mendengar nang artinya Tuhan tergantung sangkan hamba itu kajaknya selesai sudah selesai ujar gurunya kada bebebanyak amalan bismillah sabigi gini ya sudah bismillah jadi wiritakannya nah bismillah guru hendak tulak bahaji bahaji guru hendak tulak bahaji maka BRI kada berpesawat bakapal laut hendak besar laut nih kan jadi lawas di laut nah bermasakan di laut jadi hendak emang nyangui perguruan nih nah tabang pisang tabang ya kalau kan nyangui perguruan buat dalam kadut akhirnya kan sanggup di kapal datangi guru ke rumah sudah berangkat tunti ke pelabuhan sampai di pelabuhan kapal sudah berkisar hendak belayar maka hendak meluangkan pisangnya yang guru nih akhirnya sasahi guru nih bismillahirrahmanirrahim aja bismillahirrahmanirrahim awak berjalan di atas banyu gurunya awak lagi kau di atas banyu nah artinya guru menyangui namanya ngui bisa ngagen uji guru di apa ti bismillah apa uji nang murid bismillah apa mbak buliknya apa bismillah bulan nah bismillahirrahmanirrahim bulan nah kawa bulan tapi kat abing baja mantap 6 bulan gurunya berbahaji 7 bulan 8 bulan bulik kan perjalanan di kapal bulik belilit pulang gurunya ya nah boleh kaganangan murid seorang bismillah aja Pak Haji kau berjalan di banyu jadi seorang udah datang bahaji nih mana datang bahaji sudah melihat Ka'bah kok Rasulullah berziarah sudah bismillah aja juga nah belum lagi kapal marapat nah hanya menuju tabing nah coba anwai juga kayak murid bismillahirrahmanirrahim kadangnya berjalan di banyu tinggal bulan nah tinggal bulang di atas banyu ada kawat sekalinya Pak Haji ada kawat sekalinya yakin mengianya nah ini yakin lawan Tuhan tergantung sangka ada gurunya tika kebanyakan wiritan lo ada keyakinan bismillah orangnya hilang tinggal pulang di atas banyu jadi pas tarikat wirid tarikat kita nih pas sesuai lawan kaji kita lawan kajian ilmu kita lalu selanjutnya فَإِذَا اسْتَلَذَّ الذِّكْرَ فَتَحَ عَنْهُ بَابَ الْقُرْبِ ثُمَّ رَفَعَهُ إِلَى مَجَالِسِ الْأُنْسِ ثُمَّ جَعَلَهُ عَلَى كُرْسِيِّ التَّوْحِيدِ ثُمَّ رَفَعَ عَنْهُ الْحِجَابَ. Artinya apabila seseorang sudah merasakan atau mendapatkan kemanisan zikrullah atau merasakan kenikmatan dalam mengingat Allah, dalam menyebut Allah, maka Allah akan satu membukakan pintu dekat kepadanya. Jadi hati hamba itu selalu ingat kepada Allah Ta'ala, ini dibukakan pintu kedekatannya. Perasaan diri hamba itu selalu bersama dengan Allah Ta'ala, imbah dibukakan pintu pintu kedekatan lawan Allah Ta'ala. Nah, ini didapat apabila zikir itu sudah terasa manis, lezat, nikmat. Kita berzikir menyebut nama Allah, terasa nikmat, terasa asik, lezat. Kita mengingat, menggenang Allah Ta'ala. Pahamnya sudah sama kayak menggenang Allah Ta'ala.
maka kada suabe dapat nih mau menggenang paham jadi ya Allah napa nang digenang kada suabe dapat Allah taala nang digenang malam ingat deh nang digenang sifat asma dan af'alnya digenang ayatnya nih misalnya itu menggenang Allah taala nah ini terasa nikmat menggenang itu maka kaina terbukalah pintu qurb babul qurb kedekatan lawan Allah taala lalu nang sakira zikir ini lezat nikmat terasa kita berzikir nah contohnya nang kayak makan itu makanan nih makan jadi nang kita makan ini mau beres gendut di sini beres ya Allah leh menurut kan disanggup makan beres sepiring itu mengarahnya pertanyaan jebakan ya nah kita nih makan nasi itu makan itu kan kita biasa kita punya Allah lah ada takut bulat kada ya Allah besok gok takut ada dikunyah dulu nah kunyah lalu terasa makanan ini nikmatnya nyaman mbak sudah limit kita punya hanyar kita takut rindu Allah amun suap takut kada terasa nyamannya takut bulat amun kada begigi dikunyot teh ada begigi maka kehendakan makan kacang kai kehendakan makan kacang seorang sudah kilo kan ada begigi makan kacang palainan cucu juga hilang membawa kacang kepintaran tengaran tapi nengaran ada ini setia lawan laki nah jadi anu laki kehendakan makan kacang jadi kacang tadi nang nini ini kan berisi gigi jadi dikunyahakan oleh nini nah kayak biasa lawan anak lah anak tuh biasa kan kita kunyahakan ya kan lah nah memakani pisang lawan anak kita kunyahakan ada apa yang laki ketawa apa aja nah jadi pak aja nah dikunyahakan oleh nini bapak nah hanya jadi uja si kai suapi suami makasih kaya ini juga benar ungah benar manja benar jangan lawan tangan kisahnya langsung muntung aja soalnya pun bila tangan ubah pikiran ya Allah ubah dikunyah jadi lama anda kayak lagu cucok ya Allah lagu na anom nah dikunyah lalu terasa nyaman hanya ditaguk nah kayak itu tuh bejikir lawan muntung ini nih ibarat makan tadi kan nasi itu makanan tubuh jikir ini makanan nyawa makanannya bila kada diberi makan nih lawan jikir nyawa nih ya garing luyo kayak awak juga bila kada diberi makan nih lawan nasi iya nak luyut nah jadi makanan roh makanan nyawa ini iya jikir lalu kita berzikir ibarat makan tadi dikunyah nah kita berzikir ini mangunyahnya kayak apa lawan penghayatan jadi bang kita zikir itu dihayati diresapi dihayati lawan apa menghayati sifat hayat kan biasanya kan dihayati menghayatinya no sifat hayat ninang berzikir ini nah hayat amun kada hayat kada harapan kawa muntong berzikir ya lalu pada hakikat nang berzikir ini kada saurang si hayat nang berzikir nang maha hidup hayat nah itu pak nah, merasapinya nah diresapi jadi nang disebut jangan la ilaha illallah nang disebut nang maha hidup nang berzikirnya nang hidup nih juga nah itu lalu
Ibarat makanan tadi dikunyah terasa lezatnya, nikmatnya. Demikian juga karena dihayati terasa juga nikmat zikir tadi. Bila terasa nikmat, nah ini tadi, maka akan dibukakan Allah Ta'ala kedekatan, pintu kedekatan lawan sidin. Maka pun sudah dekat itu Allah Ta'ala nyaman ngaran dekat Allah Ta'ala. Contoh kita PDKT, pendekatan lawan nang kita mau, ayolah nah kita dekati pendekatan nih. Akhirnya gayung bersambut. Nah, mun sudah gayung bersambut berharapunan hendakan. Nah, apa? Rasa timbul, terbukalah pintu kedekatan lawan nang kita mau tadi, orang nang kita mau. Kalau lawan Allah Ta'ala pendekatannya tadi ya lawan zikir. Lawan zikir. Dengan berzikir terbukalah pintu kedekatan Allah Ta'ala. Lihat, orang nang dekat tadi sudah terbuka pintu dekat, gayung bersambut, lakian binian. Kayak apa? Kawa dibayangkan, nah itu nang kayak gayung bersambut lakian binian. Nah kayak itulah contohnya pendekatan pahamnya nang orang sudah dibukakan pintu kedekatan lawan Allah Ta'ala berakat berzikir nang penuh penghayatan tadi. Maka jadi Tuhan fa inni wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Aku nih parak. Nah, kadang Allah Ta'ala parak, tapi kadang terasa kedekatan Allah Ta'ala tuh kadang terasa. Nah, untuk membuka pintu kedekatan tadi, sekira terasa kita kedekatan Allah Ta'ala lawan kita, ya wan zikir nang dihayati. Maka bila sudah terbuka, nah, gayung bersambut. Nomor 2, terasa oleh itu hamba nikmat zikir kepada Allah Ta'ala atau lezatnya zikir kepada Allah Ta'ala. Terbulik nih. Kan gini, Faiza stalazza dzikra, apabila terasa nikmat lezat zikir, fataha anhu babal qurbi, terbukalah darinya babal qurbi. Harusnya ini futiha anhu babul qurbi, dibukakan baginya pintu kedekatan. Summa rafa'ahu. Nah, berarti di sini ada takdir damir Allah Ta'ala, maksudnya damir huwa kembali ke Allah Ta'ala. Fataha anhu babal qurbi summa rafa'ahu ila majalisil unsi. Fatahallahu anhu babal qurbi, yaitu nah summa rafa'ahu ila majalisil unsi. Nah kemudian imbas sudah dibukakan oleh Allah Ta'ala pintu kedekatan, lalu diangkat. Nomor 3, lalu diangkat oleh Allah Ta'ala artinya di sini Allah Ta'ala dudukkan diri orang yang mengingat Allah di majelis Allah Ta'ala, yakni majelis jinak menjinaki antara itu hamba dengan Allah Ta'ala. Bahasanya sini rafa'ahu ila majalisil unsi. Jadi imbas terbuka pintu kedekatan dengan Allah Ta'ala, karena disebutkan dan nikmatnya zikir tadi. Zikir itu bisa terasa nikmat apabila dirasapi. Nah, imbas terbuka pintu kedekatan dengan Allah Ta'ala, lalu didudukakan oleh Allah Ta'ala di majelis berjinak-jinak, majelis berampi-rampi Allah Ta'ala, antara hamba dengan Allah Ta'ala. Jadi pendekatan pahamnya ini imbah gayung bersambut tadi lah, lagi yang bibinian menghendakan di gayung bersambut, lalu nang di sini ti biasanya didudukakan oleh Allah Ta'ala
di majelis rampi berempi antara hamba lawan Tuhan. Nah, ini antara lalakian lawan bibinian yang sudah gayung bersambut, napa terjadilah kemesraan dijinak-jinakan, namanya kan bebehendakan gayung bersambut lalu saling bermesraan ya. Nah itu nih contoh pendekatan kayak itu kayak Allah Ta'ala lalu saling bermesraan, saling beruudakan, begubung belen ya Allah, begegayaan, begecandaan, itulah. Nah kita ambil di sini ada firman Allah Ta'ala yang berbunyi wala junuban illa abiri sabil hatta taghtasilu. Orang junub itu kada boleh bagana di masjid, boleh lalu tapi singgah bagana kada boleh sebelum mandi. Nah itu majelis itu baitullah, rumah Tuhan. Kada boleh orang junub bagana di rumah Tuhan karena ini junub. Nah itu kada boleh bagana. Dan orang kada akan bisa duduk di majelis uns, di majelis suci Tuhan kada bisa duduk amun inya masih junub. Ngapa junubnya? Lupa Allah Ta'ala, gaplah. Kan ini kisah zikir, ingat. Maka lupa itu junub. Dalam ilmu hakikat, gaplah itu junub. Di bahasa fikih junub itu, nah dalam ilmu hakikatnya junub itu iya gaplah, lupa lawan Allah Ta'ala. Tuh orang junub biar mandi junub tapi melupa Allah Ta'ala, pada hakikat tetap junub itu. Karena lupa Allah Ta'ala, orang junub kada akan bisa, orang nang lupa kada akan bisa duduk di majelis suci Tuhan. Orang junub kada boleh, dilarang duduk bagana di rumah suci Tuhan di masjid. Nah, boleh. Nah orang nang lupa lawan Allah Ta'ala pun kada akan bisa berada di majelis suci Tuhan, di hadrah ilahiyah. Ada kawan hendak hendak duduk di sana, hendak hadir di majelis suci Tuhan, nah harus dibuang gaplah tadi. Kayak caranya diganti dengan zikir, ingat Allah Ta'ala, menyebut Allah Ta'ala dengan diresapi bila menyebut. Jadi orang nang tadi nang khalwat jalanan tadi, nah tuh orang itu nang hadir, tuh orang tuh nang hadir di majelis suci Tuhan terus itu. Nang khalwat jalanan tadi, nang ujlah batin tadi itu orang nang duduk di majelis suci Tuhan. Bagiannya itu ingat berwudu berwudu, lupa Allah Ta'ala. Berwudu itu membuang hadis kecil, mengangkat hadis kecil. Sementara junub itu hadis genar. Orang nang lupa Allah Ta'ala sekalipun berwudu tetap baik. Bedes ya Allah, bedes tetap. Lanjut. Nomor 4, Allah Ta'ala dudukkan dirinya di kursi ketauhidan kepada Allah Ta'ala. Nah bahasanya di sini tadi bahasanya summa ja'alahu ala kursiyyit tauhid. Kemudian Allah Ta'ala jadikan hamba tadi yang berzikir di atas kursi tauhid. Didudukkan dirinya di kursi ketauhidan lawan Allah Ta'ala. Sekarang ini mudah akan paham pulang. Kan tadi imbah gayung bersambut lalu terjadilah kemesraan. Kan dihendakan. Lalu sudah terjadi kemesraan, bermesraan, lalu dunia ini rasa milik kita berdua. Ya Allah, maka dia di bijak nih, uji tukang bijak, aku pun di mana?
Awang kita berdua aku tuh di mana aja tukang pijat mau jaga aku ada dibuat di dunia ini kok gugurakan ke sungai ya kan. Nah itu bang, nah tauhid tadi didudukakan oleh Allah Ta'ala di kursi ketauhidan. Dunia sarasa milik kita berdua, wa ilahukum ilahu wahid. Aku dan dia aja lagi ya, kalau aku dan dia ada lagi alam yang lain, aku dan dia. Kalau yang perlu dipahami lah. Dia hendak katakan memaraka sekira memahami kaum memahami ini. Nah, lalu selanjutnya nomor 5, terbuka dinding atau hijab antara itu hamba dengan Allah Ta'ala berkat dari zikrullah. Lalu kaina terakhirnya imbah dunia rasa milik kita berdua, summa rafa'an hijab, diangkat hijab oleh Allah Ta'ala. Kada ada pembatas lagi. Kada ada pembatas lagi antara laki perempuan tadi contohnya. Nah, ini hamba ceritanya kan hamba lawan Tuhan. Ulun mau umpamakan antara laki lawan perempuan. Nang inya sudah terjadi kemesraan, rasa milik berdua sudah alam di dunia aneh. Lalu antara mereka berdua laki perempuan ini kan ada pembatas lagi antara mereka. Kada ada hijab dinding lagi. Bahkan kain pun gak ada lagi yang membatasi antara mereka berdua. Nah berjudulnya ya kawin. Bahasanya kawin. Jadi nang kisah kawin itu nah kawin. Amun artian umum ngaran kawin itu iya besanding di palaminan ya Allah. Nah, dalam pengertian khusus ampun kita, ngaran kawin itu tadi kawin. Nah, satu sudah syariat lawan hakikat kawin. Satu sudah Allah dan hamba ya Allah asa hamba hilang nang ada Allah Ta'ala tuh kawin. Dalam pengertian kita wasi dibakar lawan api hilang wasi nang ada api ya lah. Nah lenyap. Nah tuh kawin itu tuh kawin api lawan wasi kawin. Nah bahasa lainnya panah. Sifat kehambaan ini kemanusiaan ini nih diliputi oleh sifat ketuhanan. Nah, lalu ada ketika itu sifat ketuhanan aja lagi menguasai lawan itu hamba. Maka saat itu dipadahkan nggak terbuka hijab gitu, dipadahkan terbuka hijab antara hamba lawan Tuhan. Bila kada mengalami itu belum lagi ngarannya terbuka hijab. Nah itu didapat berakan jikir nang diresapi tadi. Jikir diresapi ibarat makan di kunyah. Nah penutupnya berkata al-arif billah. Jadi bila orang itu sudah kawin, ya bahasa Quran ud'uni astajib lakum, berdoalah kalian lawan aku jadi Tuhan, senantiasa akan kukabulkan bagi kalian. Asal berdoanya Allah Ta'ala senantiasa dikabulkan. Kada hari ini esok, kada esok lusa, pokoknya kabul. Asal berdoanya lawan Allah Ta'ala. Dan itu mengikuti kajak yakin ud'uni astajib lakum. Asal berdoa Allah Ta'ala aja, jangan berdoa lawan peguruan. Jangan berdoa lawan dukun penambahan Allah Ta'ala. Terima kabul aja, astajib lakum nyanyi Tuhan senantiasa asal lawan Tuhan berdoanya kabulkan. Nah cuma catatannya kada hari ini isok, kada isok lusa, kada minggu ini minggu dudi, kada tahun ini tahun dudi.
ya ya ini habis nah bulan mulut kita kawin juga ada mulut dudi pun sabar. Maka bila sudah kawin itu tadi udhuni astajib lakum. Lihat ya orang kawin itu laki bini apa aja nang dimau ya Allah. Apa aja dimau. Lihat orang laki bini itu. Ujian nang bini abahnya kita hari ini ke pantayan. Ya Allah kan ya. Ujian nang laki ulamanya kita hari ini ke restoran. Ya Allah. Udhuni astajib lakum dulu udah kawinnya itu. Bakunan terus asal kawin. Tadi asal kawin. Bakunan terus. Hah. Mengapa mujian al-arif billah Syekh Abdul Hasan As-Sazili. Abdul Hasan As-Sazili ini nang pelopor tarikat Saziliyah. Nah, jadi ini ada di bisi salawat ya, salawat An-Nurijati itu Bang Sidin. Dan Idin ini murid oleh Abdus Salam Al-Masisi ya, nang bisi salawat Masisiyah itu. Maka Hidin az-zarratu min a'malil qulub ya'dilu amsalal jibal min a'malil jawari. Artinya sekecil-kecil alar samud dari amal hati itu menyamai amal sebesar gunung dari amal anggota badan. Nah, gitu. Nah, at-turuq ilallah. Jalan-jalan menuju Tuhan. Jadi amalan hati, zikir hati itu menyamai lawan amalan tubuh. Amalan tubuh yang sebesar gunung tadi itu bisa disamai oleh amalan hati. Nah, amalan hati ini hanya sebesar halar samud behelera tahu disamai. Jadi contoh kayak ini kita berzikir. Zikir itu artinya ingat bahasa kita atau menyebut. Bila menyebut lawan muntong la ilaha illallah misalnya itu kan menyebut dan mintong itu ngarannya amal jawari, amal tubuh lawan muntong. Berbeda dengan zikir ingat. Nah, artian ingat tuh amalan hati. Nah, mengingat kan hati. Nah, nih mengingat Allah Ta'ala dengan menyebut Allah Ta'ala. Menyebut misalnya 1000 itu masih ada bacaannya. 1000, 2000 masih ada bacaannya. 3000 ya Allah on muntong nih itu ada bacaannya. Banyak di atas 3000 ada lagi 4000 ya Allah itu banyak. Tapi nang banyak itu nang sebenarnya banyak itu kada kawa dihinggakan itu nang banyak. Amun 1000 2000 itu kan masih kawa dihingga, ada hinggaannya. Banyak tapi masih ada batasnya. Masih 2000 masih banyak 3000. Nang banyak itu kada kawa dihinggakan. Nang kada kawa dihinggakan ini hanya nang tahu hitungannya Allah aja. Malaikat kan kada tahu. Malaikat ini nang dihitungnya nang ada bacaannya. Namun amalul qulub, amalan hati ini malaikat kada tahu, Allah Ta'ala aja nang tahu. Nah ini nang kada ada bacaan hingganya. Nah ini itu nangaran banyak.
membaca salawat nih aja sama 100.000 kali baca salawat itu kan masih ada hingganya, masih ada beta 100.000. Nang banyak nih itu nang kata kau dihinggakan seandainya ujar pohon di dunia jadi pina, banyu di dunia jadi tinta, kada cukup mencatat ama nah itu nang banyak ngarannya nah kaita. Amun wan munto di dalam puisi atau lagi jikir, tapi yang melawan hati biar dalam puisi tetap kau jikir lah. Nah itu pak keutamaan keunggulan amal kulub amalan hati. Nah amalan hati tadi iya mencari orang mati kada ada nang ada si hayat aja, mencari orang kada ada nang ada wujud wujud Allah Ta'ala aja. Maka ujar Habib Abu Bakar Al-Aidrus, innal arifina, sesungguhnya orang-orang yang makrifat itu likulli nafasin, bagi setiap napas, derajatu alfi syahidin, derajatnya napas mereka nih sekali berhina mengimbangi derajat 1.000 orang mati syahid. Orang mati syahid itu mulia, tapi hina orang nang marifat itu atau menempati 1.000 orang mati syahid harat nih harat. Nah makanya ya nang bisa syahid harus tuh nang sedapat mungkin diupayakan berusaha nang sekira makrifat pak. Caranya nih cara nang di sini tadi caranya dengan zikir ibarat makan dikunyah, dengan zikir nang dirasapi. Dari cara itu namudianai terdapat mengaran makrifat tadi sekira sekali dehina itu menempati derajat 1.000 orang mati syahid. Berenai aja malamnya dihinak aja dihinak aja. Maka kata kau ditandingi ibadah orang yang makrifat gitu. Ya gitu nih kan. Kalau kita ini ada